Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, аван-и? Ҫӗнӗ ире пӗрле Чӑваш наци телекуравӗнче «Ир пулсан» кӑларӑмпа пӗрле кӗтсе илме хавас тата хатӗр пуласса тем пекех шанса тӑратӑп. Сирӗнпе пӗрле паянхи ире эпӗ, Мария Санделова, пуҫлатӑп. Шансах тӑратӑп, сенкер экран умӗнче те ҫав тери нумай куракан пӑхса лараҫҫӗ пулӗ, киленсе лараҫҫӗ пулӗ тетӗп. Ҫӗнӗ ир пуҫланнӑран Турра тав тӑваҫҫӗ пулӗ тетӗп. Тепӗр хутчен ирӗк парӑр сире пурне те сывлӑх сунмашкӑн. Ҫӗнӗ ире пирӗнпе пӗрле кӗтсе илнӗшӗн тав сире. Ма паянхи кун сирӗншӗн ӑнӑҫлӑ пултӑрччӗ. Малашлӑха ҫӗнӗ утӑмсем тума вӑй-хал ҫиттӗрччӗ тесе ир-ирех кӑларма пуҫланӑ-пуҫламан сунас килет. Паян юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ. Юнкун эпир сирӗнпе ӗҫлӗ эрне варрине те ҫитрӗмӗр. Акӑ ҫывхарса пыратпӑр кӗр варрине, ҫапла вӗт. Кулленех вара кӗр кунӗн илемӗпе, кӗрӗн асамлӑхӗпе савӑнмашкӑн, тӗлӗнмешкӗн манса каймастпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Мӗншӗн тесессӗн кашни ҫулталӑк вӑхӑчӗн хӑйӗн тапхӑрӗ. Пирӗн унпа киленсе юлмалла, пирӗн унпа савӑнса юлмалла. Апла пулсассӑн кашни куна пирӗн хаклӑ нухрат пек, хаклӑ тупра пек асра тытма тӑрӑшасчӗ. Ӑна илемлӗрен те илемлӗ сӑрӑсемпе пуянлатасчӗ. Пӗтӗмпех сиртен килет. Пӗтӗмпех сирӗн алӑра, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпӗ сире шанатӑп. Паянхи кунта сирӗн асра нумайлӑха упранса юлӗ-ха тетӗп. Ҫавна май ир пулсан кӑларӑмпа малалла та ҫитес вӑхӑта пӗрле ирттерме йыхравлатӑп. Эсир ҫак кӑларӑма курса киленсе ларма ҫеҫ мар, ҫак кӑларӑмра хӑвӑр хастарлӑхӑра кӑтартма та пултаратӑр. Сӑмах май, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче хисеплӗ телекуравҫӑсем эсир юлашки ҫыру айне ӑшӑ та ырӑ салам сӑмахӗсене ҫырса хӑварма пултаратӑр, хӑвӑр тӑвансене, ҫывӑх ҫыннӑрсене, кӳршӗ пускилсене савӑнтарма пултаратӑр. Ҫавна май йыхравлатӑп сире ВКонтакте социаллӑ сете. Унта сирӗн ҫырӑвӑрсене илессе шанатӑп, ҫавӑн пекех вӑхӑт иртсессӗн тӳрреммӗнех паллаштарӑп эсир вӗҫтернӗ ырӑ йӗркесемпе. Кунӗ ырӑ пултӑрччӗ, ирӗ лайӑх пултӑрччӗ. Пирӗн пата вӗҫекен шухӑшӗсем те, йӗркесем те, сӑмахӗсем те чӗререн тухчӑр. Ырӑ пулччӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пӗтӗмпех ыррине сӑнатӑп. Паянхи ире те ырӑ та илемлӗ юрӑпа илемлетме йыхравлатӑп. Тинкесенче урах юрату ҫӗр ҫинче. Тинкесенче ҫунать вӑл пурин чӗринче. Тӑрӑшса шырама тен ӑна кирлӗ мар. Сергеева юрату тыткӑнлать кашнине тесе шӑрантарчӗ. Чӑнласах та юрату вӑл кашнине тыткӑнлать. Ваттине те, вӗттине те пӑхса тӑмасть ҫапла вӗт, мӗншӗн тесессӗн. Юрату вӑл пӗтӗм пурнӑҫ, юрату вӑл пӗтӗм тӗнче. Юратуллӑ кун сунатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Паян сирӗн лайӑх, ырӑ хыпарсем анчах илтмелле пултӑрччӗ. Мӗншӗн Мария хыпарсем патне куҫса кайрӗ тетӗр пулӗ. Ахальтен мар тусӑмӑрсем шӑпах та паян юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере почта уйрӑмӗн кунӗ. Ҫавӑнпа та почтӑра ӗҫлекенсене пурне те чӗререн саламлатпӑр. Сирӗн яланах ырӑ хыпарсем анчах илмелле пултӑрччӗ почта уйрӑмӗнчен. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн кун-ҫул уттийӗн йывӑр вӑхӑтне тӗпе хурас пулсассӑн почта пилӗк саспаллирен тӑракан сӑмахран хӑраса чӗтресе тӑнӑ пулӗ ҫапла вӗт. Паянхи кун вара сирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем ырӑ та лайӑх, чуна ӑшӑтакан хыпарсене анчах почта уйрӑмӗ витӗр йышӑнмалла пултӑрччӗ. Сӑмахран каласа палӑртса хӑварас килет, ҫак уява 1969 ҫулта Токио ҫӗршывӗнче почта уйрӑмӗнче тӑрӑшакансен конгресӗнче йышӑннӑ. Паянхи кун та ӑна ҫав тери анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир мухтама тивӗҫ, эпир тав сӑмахӗ калама тивӗҫ почта уйрӑмӗнче тӑрӑшакансене, мӗншӗн тесессӗн шӑпах та вӗсем кирек епле ҫанталӑка пӑхмасӑр вулакан патне ҫитеҫҫӗ. Тӗрлӗ хаҫат-журналпа савӑнтараҫҫӗ. Паянхи кун тата укҫа-тенкӗпе те тивӗҫтереҫҫӗ ҫапла вӗт аслӑ ҫулхи ҫынсене, тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсене е тата ытти ятарлӑ майпа илмелли укҫа-тенкӗллӗ ҫемьесене савӑнтараҫҫӗ. Ҫапла почта ӗҫченӗн тивӗҫӗ пулӗ. Яланах ырӑ ӗҫ тумалла, яланах савӑнтармалла, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ номерсемпе паллаштармалла. Почта уйрӑмӗнче тӑрӑшакансене эпир ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, лайӑх ҫанталӑк сунатпӑр. Сирӗн вулакансем те яланах тӳрӗ кӑмӑллӑ, таса чунлӑ пулччӑр, хӑвӑр ӗҫ киленӳ кӳччӗр. Почта уйрӑмӗнче тӑрӑшакансен почта кунӗ тенӗрен хисеплӗ телекуравҫӑсем каларӑм ӗнтӗ, сирӗн яланах ырӑ хыпарсем йышӑнмалла пултӑрччӗ. Сӑмахран, халӗ те ир пулсан кӑларӑмри «Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе» рубрикӑра ырӑ енне сире ҫӑлтӑрсем пурӑнма хушчӑр, ырӑ ҫулпа ырӑлӑх тӗнчинче пурӑнма йыхравлаччӑр. Итлесе киленер-ха «Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе» рубрика эфирта. Такасем. Вырӑна хуман паллашу сирӗн пурнӑҫри чи пысӑк юрату пулма пултарать. Инҫетрен япала ҫырӑнса илме ан тӑрӑшӑр. Сӑмахран, интернет урлӑ. Сире юрӑхсӑр тавар лекес хӑрушлӑх пур. Паян сирӗн ҫанӑ тавӑрсах вӑй хурмалла. Анчах та сирӗн тӑрӑшса ӗҫлес кӑмӑла пӗтермелле мар. Унсӑрӑн ӑнӑҫу пулмӗ. Вӑкӑрсем, паянхи кун сирӗншӗн питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Хуть те ӑҫта кайсан та черет тӑмасӑрах кӗме пултаратӑр. Турран мӗншӗн тесе ан ыйтӑр, мӗн тума тесе ыйтӑр. Паянхи кун вӑкӑрсен кирлӗ мар сӑмахсем каламалла мар, мӗншӗн тесен малашне эпир каланӑ сӑмах каялла хамӑра пырса тивме пултарать. Йӗкӗрешсем, енчен те сирӗн питӗ пулӑшакан шанчӑклӑ тус пур пулсассӑн паян ҫӗнӗ проектсем пуҫламалли питӗ меллӗ кун. Йӗкӗрешсен паянхи кун ӗҫлес кӑмӑл пачах та ҫук. Ҫавӑнпа та сире ӗҫре йывӑр пулӗ. Юратуран курайманлӑх патне пӗр утӑм тесе ахаль каламаннине паян йӗкӗрешсем аван туйса илӗҫ. Раксемшӗн паян лавккасем тӑрӑх курса ҫӳремелли ӑнӑҫлӑ кун пулнине систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Пысӑк хак тӑман чаплӑ япаласенех илме май килӗ. Анчах та енчӗкпе тирпейлӗ пулӑр. Укҫа ҫухатас хӑрушлӑх пысӑк. Тата раксем паян пачах та хӑйсем курас темен ҫынпа тӗл пулма пултараҫҫӗ. Арӑслансем. Паянхи кун арӑслансене нимӗнле ҫӗнӗлӗх те хӑратмасть. Хуть ӗҫре, хуть юратнӑ ҫынпа. Арӑслансен паян мӗн те пулин туса ӗлкӗрес тесе васкамалла мар, пӗчӗк ҫухатусем пулма пултараҫҫӗ. Хӗрсем, хӑвӑра ҫӗнӗ ӗҫре тӗрӗслеме юрӑхлӑ кун паян ҫӗнӗлӗхре ӑнӑҫу пулма пултарать. Пурнӑҫра кирлӗ кӗнекесене вуласан усӑллӑ пулмалла. Ют ҫынсене хӑвӑрпа ан хуҫалантарӑр. Тарасасем. Ҫынсене ӑшӑ сӑмахсем калама ан вӑтанӑр тата ан ӳркенӗр. Ӑшӑ сӑмах ӑшӑтать, сивӗ сӑмах сивӗтет тенине манма хушмаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Паянхи кун ҫумри ҫывӑх ҫынна ӑнланма тӑрӑшӑр. Уҫӑ сывлӑшра та уҫӑлса ҫӳреме ан манӑр. Паян скорпионсене ӑнсӑртран пӗлнӗ хыпар тарӑн шухӑша ярать, пурнӑҫра ырӑ улшӑнусем тума пулӑшать. Ҫӑлтӑрсем скорпионсене хӑвӑра килӗшекен тум ҫеҫ тӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Паянхи кун илемлӗ юрӑ-кӗвӗ сире хавхалану кӳрӗ. Ухӑҫӑсене парнеленӗ кӗтмен парне вӗсене чунтанах савӑнтарӗ. Урамра укҫа тупма пултаратӑр. Хӑвӑр ҫинчен лайӑх сӑмахсем ҫеҫ илтес килсен хӑвӑра шанса панӑ ӗҫе тӗплӗн пурнӑҫлӑр. Ту качакисем. Эсир паян тӑрӑшни ҫывӑх вӑхӑтра хӑйӗн ҫимӗҫсене парӗ. Мӗнле те пулин начар япала тӑвас туйӑм сирте ҫуралсан ҫӗр ҫаврака пулнине аса илӗр. Паянхи кун ту качакисен шикленӳллӗ кӑмӑлне пӗр пӗчӗк кӑлтӑк та пӑсма пултарӗ. Паянхи кун шыв тӑкансемшӗн тахҫанах шӑнкӑравлас тесе шухӑшланӑ ҫынна шӑнкӑравламалли ӑнӑҫлӑ кун. Ҫак куна ҫемьепе ирттерсен питӗ аван пулмалла. Паян лӑпкӑ лару-тӑрура йӑваш шыв тӑкансем валли ӑнӑҫлӑ кун теҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Пулӑсем. Паянхи кун хӑвӑра кантарӑр. Тумалли ӗҫсем ыранччен те кӗтеҫҫӗ. Паян вара канлӗх тата ӑнлану кирлӗ. Пулӑсен чун сисӗмлӗхӗ паян тӗрӗс мар асӑрхаттарать. Тарӑн шутласа туман ӗҫ пусӑрӑнчӑк шухӑш-кӑмӑл патне илсе ҫитерес хӑрушлӑх пур. Ҫӑлтӑрсен сӗнӗвӗсем кашни телекуравҫӑшӑн усӑллӑ пулччӑр. Эпир вара малаллах каятпӑр. Паянхи кун тӗрлӗ уявпа тата тӗрлӗ хӑйне евӗрлӗ паллӑ пулӑмпа уйрӑлса тӑрать. Сӑмахран, шӑпах та паян сӑваплӑ Иван кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӗлӗк паянхи кун мӗнлерех ҫанталӑк пулать, ҫитес вӑхӑтра та ҫакӑн пек ҫанталӑк тӑрать тесе ӗненнӗ. Унсӑр пуҫне тата пӗрремӗш юр шӑпах та чее йывӑҫҫи хӑйӗн ҫулҫине тӑкса пӗтерсессӗн ҫӑвать тесе ӗненнӗ. Пӗрремӗш юр ҫусассӑн нумай тӑмӗ, вӑл тӳрех ирӗлсе пӗтӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗн ӗҫ нумай, сирӗн ҫанталӑка сӑнамалла. Сирӗн тата юр е ҫумӑр ӳккелет пулсассӑн ӑна уйӑрма пӗлмелле чӑнласах та юрпа ҫумӑр ҫӑвать-ши е ҫумӑр кӑна паян ӳккелет тесе мӗншӗн тесессӗн ҫакна сӑнаса эсир ҫитес вӑхӑтра мӗнлерех ҫанталӑк пулассине пӗлме пултаратӑр. Сӑмахран, аса илтӗм ӗнтӗ, паянхи кун юрпа ҫумӑр хутӑш ҫусассӑн кӑрлач уйӑхӗнче ҫанталӑк ҫав тери хӑвӑрт ӑшӑтса ярасса пӗлтернӗ. Паян сирӗн ӗҫ пур, апла пулсассӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем урамра уҫӑлса ҫӳренӗ чухне тимлӗ пулӑр, ҫанталӑка сӑнӑр, кӗркуннепе киленӗр. Ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑмра янӑракан юрӑсем те сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӳллӗ шая ҫӗклессе шансах тӑратӑп. Эфирта черетлӗ юрӑ. Чӗри пуян, унта пурӑнаҫҫӗ килӗшӳ, асап суя. Юратупа ҫут тунсӑх шанчӑк кӳренӳ, илем телей сӑвап хавха та ӗненӳ. Чи сӑваплӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, хӗвелпе ӑшӑтать ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, тытса тӑрать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Юрату ҫиҫет манра кӑвар тапса, вӑй-хал парать ҫийӗпе патвар утма. Туссен сӑмахне упратӑп савӑнса, юратӑва нихҫан ан васка сутма. Чи сӑваплӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, хӗвелпе ӑшӑтать вӑл ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, тытса тӑрать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Чи сӑваплӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, хӗвелпе ӑшӑтать вӑл ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, тытса тӑрать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Юратнӑ чух ҫура шап-шурӑ ҫуркунне, ман ҫӑлтӑрӑм ҫунать илемлӗн ялкӑшса. Ҫура савни ача-пӑча, атте-анне, пурӑна пӗрне пӗри савса та ыр сунса. Чи сӑваплӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, хӗвелпе ӑшӑтать вӑл ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ. Вӑл чӑнласах та чи хӑватлӑ, чи сӑваплӑ, чи асамлӑ туйӑм. Сирӗн ӑна упрама пӗлмелле пултӑрччӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, кунта та «Ирхи ӑшӑ салам» рубрикӑна пуҫламалли хӑватлӑ та ӑшӑ, сӑваплӑ сӑмахсенчен йӗркеленнӗ ҫырусем килсе ҫитнӗ. Апла пулсассӑн ҫак самантрах эпӗ сире ҫак ҫырусемпе паллаштарма васкатӑп. Светлана Никифорова пӗрремӗш пирӗн пата ҫырса ҫитнӗ паян. Салам Пушкӑрт Республикинче, Мияки тӑрӑхӗнче, Ӗсепуҫ ялӗнчен ир пулсан кӑларӑма вӗҫтеретпӗр. Эпир паянхи кун Светлана Владимировна Никифоровӑна ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, ҫемьере юратупа килӗшӳ сунатпӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Саламлаканӗсем Валя инкӗшӗ тата Светлана кинӗ тенӗ. Саламлатпӑр эпир те Пушкӑрт тӑрӑхне хӗрӳллӗ ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр. Анастасия Мустаевӑран килнӗ ҫырупа паллаштаратӑп. Шупашкарта пурӑнакан Беляева Викӑна паян 15 ҫул ҫитрӗ. Эпир ӑна 15 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Сывлӑх, ырӑлӑх, шкулта лайӑх вӗренме, чирлемесӗр пурӑнма сунатпӑр. Саламлаканӗсем Мустаевсем, Васильевсем тата кукашшӗпе кукамӑшӗ тенӗ. Вика саламлатпӑр. 15 ҫул мӗн тери ешермелли вӑхӑт санӑн. Чӑнласах та, ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелле, пуласлӑх пирки ӗмӗтленмелли вӑхӑт апла пулсассӑн васка, малашлӑха тӑрӑш, ырӑ ӗҫсем тумашкӑн хӑв хыҫҫӑн вара тӳрӗ те тикӗс йӗр хӑварса. Малаллах катпӑр Надежда Бибукова ҫапларах ҫыру ҫырса янӑ. Ырӑ ир пултӑр эпир Муркаш районӗнчи Тумла ялӗнче пурӑнакан Муза Андреевнӑна тата Шӑмӑршӑра пурӑнакан Александр Сарандаева ҫуралнӑ кунӗсемпе саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, иксӗлми юрату сунатпӑр. Тата почта кунӗ ячӗпе Муркаш районӗнчи Анатри Панкли ялӗнче пурӑнакан Николаева Маргарита Якимовнӑна саламлатпӑр. Саламлаканӗсем Бибуковсен ҫемйи. Мӗнех, малаллах каҫпӑр. Татьяна Артемьевӑн ҫырӑвӗпе те паллаштарма васкатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ырӑ ир пултӑр, Мария. Ырӑ ир пултӑр сире те, Татьяна. Эпир Вӑрмар районӗнчи Арапуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, ҫав ялтах пурӑнакан Андреева Людмила Николаевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе пӗтӗм ӑшӑ кӑмӑлтан саламлатпӑр. Турӑ виҫсе панӑ кун-ҫулӑн кашни кунӗ, кашни саманчӗ сана телей те савӑнӑҫ кӳтӗр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем яланах пурнӑҫланса пыччӑр тенӗ. Саламлатпӑр эпир те чӗререн, мӗнпур ыррине сунатпӑр, ҫак ӑшӑ салам ҫумне хутшӑнатпӑр. Саламлаканӗсем ӗмӗт шанчӑк юрату сунаканӗсем Малахеевсен тата Артемьевсен ҫемйи тенӗ. Куҫӗсем санӑн яланах ҫиҫчӗр тенӗ. Эпир те хутшӑнатпӑр ҫак ӑшӑ саламсем ҫумне. Кашни телекураканӑн ирсерен куҫӗсем савӑнӑҫ туйӑмӗпе, хӑвӑра телейлӗ туйнипе ҫунччӑр, хӗмленччӗр. Тепӗр хутчен паянхи кун ҫӗнӗ ир пуҫланнӑ ятпа чӗререн саламлатӑп та юрӑ аврӑмне пӗрле путма йыхравлатӑп. Чӑваш Ене килсе курсамӑр. Чӑваш Ене килсе курсамӑр. Чӑваш Ене килсе курсамӑр, вӗсем чечеклӗ ҫуркунне. Чӑн-чӑн чӗрешни пек хӑвӑр тухса вӑрларӗ куҫ умне. Чӑваш Ене килсе курсамӑр, ҫулла хӗвеллӗ кунсенче. Юлташ. Тепӗр хутчен ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ир пулсан кӑларӑм сире савӑк, лайӑх кӑмӑл-туйӑм парнелессе шанатӑп. Вӑхӑт ҫитрӗ ӗнтӗ ирхи тӗпел хӑнипе сире паллаштармашкӑн. Эпир пурте пӗлетпӗр, 2019-мӗш ҫул Раҫҫейре театрсен ҫулталӑкӗ. Ҫавна май паян эпир хамӑр тӗпеле пултаруллӑ артиста Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн режиссерне, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне Наталья Алексеевна Сергеевӑна йыхравларӑмӑр. Наталья Алексеевна, сывлӑх сунатпӑр. Салам пултӑр пурне те. Еплерех кӑмӑл-туйӑм сирӗн? Ну, ирхине питех мар-ха. Ҫумӑр ҫӑвать те. Ҫапах та аптрамасть пек туйӑнать. Питӗ аван. Театр артисчӗн кунӗ мӗнлерех пуҫланать тата мӗнлерех вӗҫленет пирӗн телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр. Ну, театр артисчӗн кунӗ ӗнтӗ мӗнле хӗрарӑмӑн пӗр майлӑ пуҫланать, арҫыннӑн тепӗр майлӑ пуль ӗнтӗ. Хӗрарӑм артист пулни анчах мар вӗт-ха, вӑл чи малтанах ачасен амӑшӗ. Ҫавӑнпа та кашни хӗрарӑмӑн пекех ирех тӑрать, ачасене шкула хатӗрлет е садике хатӗрлет, кайран часрах репетицине пуҫтарӑнать, чупать, репетицинчен килет те часрах каллех апат хатӗрлет, мӗншӗн тесен спектакле каҫне каймалла, шкултан илсе килет ачисене е садикрен илсе килет ачисене. Кайран ачасем ҫитӗнсен ӗнтӗ режиссерӑн пурнӑҫӗ тата урӑхларах пуҫланать. Вӗсен ирӗ ытларах урӑхларах пуҫланать. Ман ӗнтӗ халь ачасем ҫитӗнчӗҫ, ҫавӑнпа та ирхине паян сӑмахран телевиденине е радиона чупса кайса килмелле, унтан ӗҫе кайса репетици ирттермелле, кайран тӑршшӗпе лармалла е библиотекӑра, е калаҫусем ирттермелле художникпа, композиторпа тата ташлакансем, ташлаттаракан хореографпа. Ҫӗнӗ пьесӑсем суйламалла, ҫӗрӗпе кунӗпе шутламалла, ҫӗнӗ пьесӑсем ҫинчен мӗнле лартмалла спектакль ҫинчен. Ҫавӑнпа та каҫне те ҫывӑрма май ҫук, шухӑшсем, шухӑшсем тӑршшӗпех мӗнле те пулин паллах канма вӑхӑт тупмаллах. Апла пулсассӑн вӗресе тӑракан пурнӑҫпа пурӑнатӑр? Паллах ӗнтӗ, ҫавӑн пекех, пурин пекех. Питӗ аван. Ҫавӑнпа театр артисчӗсем пурте 18-ти пек тӑраҫҫӗ. Хоть каччисем, хоть пикесем ҫапла. Тавах сире. Наталья Алексеевна, эпӗ пӗлетӗп, юлашки вӑхӑтра сирӗн пурнӑҫра ҫав тери пысӑк улшӑнусем, савӑнӑҫлӑ тӗлпулусем пулса иртрӗҫ. Пирӗн телекуравҫӑсене уҫҫӑнах каласа кӑтартӑр-ха. Ир пулсан кӑларӑмра эпӗ пӗлетӗп, эсир Чӑваш Енрен ятарласа путевкӑпа ҫав тери вӑйлӑ фестивале лекме пултартӑр. Ага, ку фестиваль федераци ятлӑ. Наци театрсен фестивалӗ. Вӑл Грознӑйӗнче пулса иртрӗ кӑҫал сентябрьте. Тӳрех каласа хӑварӑр-ха, унта кайма мӗнле майпа эсир тивӗҫрӗр? Эсир тивӗҫ-ха, таҫта ҫитме те, анчах та пӗр ҫынна суйлама вӑл пачах та йывӑр вӗт-ха. Ну, кунта ӗнтӗ театр союзӗн пӗрлешӗвӗ Мускавран юриех пӗлтерӳ пачӗ. Камӑн та камӑн ҫав путевкӑна, тӳлевсӗр путевкӑна ҫӗнсе илес килсен заявкӑсем памалла терӗ. Вара Раҫҫейрен 20 заявка суйласа илнӗ, 20 ҫынна суйласа илнӗ. Пӗтӗмӗшле 80 ҫын панӑ терӗҫ ӗнтӗ. Унта режиссерсем, художниксем, композиторсем панӑ пулнӑ, тата ыттисем панӑ пулнӑ пулмалла. Чӑвашран вара мана суйласа илчӗҫ. Паллах, питӗ, питӗ савӑнтӑм. Ку театр фестивалӗ пӗрремӗш хут Шупашкарта 1992-мӗш ҫулта пулса иртнӗ. Тӗрӗк чӗлхеллӗ фестиваль пулать паллах ӗнтӗ. Ҫапах та пӗтӗм наци театрӗсен, Раҫҫейри наци театрӗсен фестивалӗ вот Шупашкарта пулнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн ҫавӑн чухлӗ вӑхӑт иртнӗ, вӑй ҫитереймен, театрсем те вӑй ҫитереймен, патшалӑх та экономика тӗлӗшӗпе вӑй ҫитереймен ӗнтӗ. Вара халь ӗнтӗ Грознӑйӗнче ирттерес тенӗ ҫак театр фестивальне. Питӗ нумай театрсем пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗлӗнмелле хула, Грозный хули. Эп хальччен те пулса курманччӗ. Питӗ нумай тӗлӗнмелли. Тӗлпулусемсӗр пуҫне йӑла-йӗркесем пирки тӗлӗнсе килтӗмӗр, савӑнса, ӑмсанса килтӗмӗр хӑш-пӗр япаласене. Паян пире те паллаштар-ха, Наталья ну, паллах ӗнтӗ, паллах паллаштаратӑп. Ну, малтанах ӗнтӗ мӗнле театрсем пулнине каласа хӑвармалла пуль. Ҫак фестивальте, федераци ятлӑ фестивальте форум пулса иртрӗ. Унта ӗнтӗ мастер-классем, режиссерсемпе, артистсемпе, художниксемпе тата драматургсем пирки питӗ нумай калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пек мӗнсем пулса иртрӗҫ мастер-классем. Паллах, питӗ нумай япала. илтӗмӗр пуль ӗнтӗ хамӑра валли. Пирӗнпе режиссерсемпе ирттерчӗ Борис Морозов. Театр Советской Армии Мускавран килнӗ. Ҫавӑнти художество руководителӗ, пултарулӑх ертӳҫи вӗрентрӗ ӗнтӗ мӗнле ӗҫлемеллине, артистсемпе мӗнле ӗҫлемеллине, спектакльсене мӗнле лартмаллине питӗ усӑллӑ канашсем пачӗ. Кунсӑр пуҫне халь вӗт-ха ҫӗнӗ меслетсем шыраҫҫӗ, ҫӗнӗ театр, ҫӗнӗ меслетлӗ театр шыраҫҫӗ. Мӗнле ҫӗнӗ спектакльсене мӗнле лартмалла, куракана мӗнле илӗртмелли ҫинчен питӗ нумай калаҫу пулчӗ. Инверсивный театр тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ халь ӑна пӗлмест. Пирӗн Шупашкарта, Чӑвашра пулман-ха ку хальлӗхе. Мӗнле театр вӑл ҫав ҫӗнӗ театр? Сӑмахран, кивӗ завод. Кивӗ заводра темле пьеса сюжет ӗнтӗ. Ҫав режиссерпа артистсем шутласа кӑлараҫ ҫав сюжета. Вара ҫавӑнта куракансене кӗртсе, куракансем те ҫанта выляма пултараҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек вӑл, паллах, ӗнтӗ чикӗ лешӗнче питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Ҫапах та ҫӗнӗлӗх кирлӗ пулсан, ман шутпа, наци республикинче ӑна хамӑрӑн фольклорсемпе, мӗнсемпе шутласа кӑларма пулать. Паллах, ӑна валли грантсем ҫырмалла, питӗ нумай проектсем шутласа кӑлармалла. Ну, ман шутпа, мӗн те пулин тума пулать вӑл енӗпе шутласассӑн. Паллах ӗнтӗ, вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар, вӑл пӗр ҫыннӑн ӗҫӗ те мар, ӑна шутласа пӑхмалла. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗлле меслетпе ӗҫлеме пуҫлас пулсассӑн, ман шутпа, ҫав пек япаласемпе хӑтланмалла пек туйӑнать. Пултарулӑх тӳпи вӑл тӗпсӗр теҫҫӗ. Апла пулсассӑн унта тӑрӑш та тӑрӑш, ҫӗклен те ҫӗклен, шутласа кӑлар та ӗҫле. Паллах та, кӑна тума пӗрре те ҫӑмӑл мар, вӑхӑчӗ те кирлӗ, укҫи-тенки те кирлӗ, ҫыннисем те кирлӗ. Ҫапах та пирӗн самана питӗ хӑвӑрт улшӑнса пырать вӗт-ха. Пӗтӗмпех пулӗ ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ тесе те ахаль каламаҫҫӗ. Пирӗн телекуравҫӑсене питӗ кӑсӑклантарать Грозный тӑрӑхӗнче мӗнлерех йӑла-йӗркесене пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Мӗн сире ытларах тыткӑнларӗ? Эсир вӗт-ха миҫе ҫул театрта тӑрӑшатӑр та таҫта та ҫитсе курнӑ? 25 ҫул театрта ӗнтӗ. Ну, вот хамӑрла каласассӑн тӳрех ҫыру ячӗҫ. Грозный хулинче вӑрӑм юбкӑсемпе ҫеҫ ҫӳремелле. Кӑкӑрсене хупламалла, хулпуҫҫисене хупламалла, уҫӑ ҫӳремелле мар тесе каларӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм гардероба пӑхса тухмалла терӗҫ. Ну, мана килӗшет-ха кун пекки. Вара чӑнах та никам та ҫара ҫӳремест, паллах. Пурте тутӑрсемпе ҫӳреҫҫӗ Грозный хӗрӗсемпе хӗрарӑмӗсем. Ну, эпир тутӑрсем ҫыхсах ҫыхман-ха ӗнтӗ, ун пек калаймастӑп. Тӗлӗнмелле тарават кӗтсе илчӗҫ. Эрех-сӑра пачах та сутмаҫҫӗ. Ҫав мана питӗ килӗшрӗ. Пирӗн те ҫавӑн пек тусан питӗ аванччӗ тесе ӑмсантӑм. Арҫынӗсем хӑйсене питӗ тивӗҫлӗ тытрӗҫ. Хӗрарӑмсем ҫепӗҫлӗх, мӑнкӑмӑллӑх ҫав вӑхӑтра пуҫа ҫын пек каҫӑртса ҫӳрени, каҫӑртса лайӑх шухӑшпа калап ӗнтӗ. Хӑйсене хӑйсем хисеплени хӑйсен ӑшӗнче паллӑ пулчӗ. Хӗрӗсен те, каччисен те вот ҫав япала пире кӑмӑллани паллӑ пулчӗ, хисеплени те питӗ мӗн кӑтартрӗҫ хӑйсене питӗ лайӑх енӗпе ҫеҫ. Ҫавӑнпа та малтан кӑштах шикленетчӗ, паллах, Чечня тесессӗн. Темле мӗн, ну, ҫавах ӗнтӗ ҫав хӑрушӑ тапхӑра аса илетпӗр вӗт-ха вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тапхӑра. Темле лайӑх мар пек туйӑнать. Ҫапах та питӗ хитре хула, ҫӗнӗ пӳрт, ҫӗнӗ тем тӗслӗ зданисем те, мечеть тем пысӑкӑш мечеть. Унта тем те хатӗрлет. Чечня Сити пур. Тем тӗслӗ япала та пур. Ҫӗнӗ япаласем, паллах, питӗ нумай укҫа унта каять. Ҫав япаласене тума Кадыров та килчӗ мӗне фестивале хупма. Паллах ӗнтӗ, вот вӑйлӑ ҫынсем, тӳрех паллӑ вӗсем, вӑйлӑ ҫынсем. Питӗ интереслӗ пулчӗ вӗсене сӑнама. Вайнах ятлӑ вӗсен ансамбль пур. Ҫав ансамбль пире питӗ хитре ташласа кӑтартрӗ. Вӗсем пӗчӗккисем те вара чӑн-чӑн ту ҫыннисем. Ӑна вот Исембаев те пӗр питӗ мӗн ташӑҫӑ. Паллах, ҫав ҫын вӑл ҫавӑн пек ҫӗртре ҫуралма пултарнӑ. Мӗншӗн тесен ҫав тери пултаруллӑ. Вот юнпа илмелле ҫав япалана. Юнра пулсассӑн ҫавӑн пек ташлаятӑн. Енчен те юнра ҫук пулсассӑн, вот паллах ӗнтӗ питӗ тӑрӑшсассӑн ташлама пулать пуль-ха питӗ пултаруллӑ ҫынсем. Ҫапах та вӑл юнра пулмалла ҫавӑн пек тӑпӑртатса вӗресе тӑраҫҫӗ. Эрех ӗҫмесӗрех ачисем мӗнле вӑйлӑ ташлаҫ тӗлӗнсе хытса каймалла. Ҫавра кӑрса пӑхса лартӑмӑр ачасене те, аслисене те. Эсир унта мӗн чухлӗ вӑхӑт хушши пурӑнтӑр? Эпир унта фестивале 11 сентябрьпе 19 сентябрьччен пулчӗ. Пире ӗнтӗ, ну, эпир пурте ӗҫлекен ҫынсем, ҫавӑнпа та пире 14-мӗшӗнче эпир карӑмӑр та 19-мӗшчен пурӑнтӑмӑр. Питӗ лайӑх гостиницӑсем, питӗ таса, кавказла сӗтелсем сарса пачӗҫ, ӳт те хушса килтӗмӗр. Ҫавӑнпа та, ну, тата ман каласа хӑварас килет, фестиваль ҫав форумра питӗ нумай наци драматурги ҫинчен калаҫрӗҫ. Пирӗн ҫеҫ мар, ҫав ыйту питӗ йывӑр ыйту, мӗншӗн тесен театрсем пьесӑсем ҫук пулсассӑн мӗн лартмалла-ха пирӗн? Вот халь ӗнтӗ Чакалтана ӗлӗкхи пьесӑсенче, паллах, йывӑр вӗсене хальхи пурнӑҫпа пурнӑҫра кӑтартса пама. Ҫавӑнпа та ҫав наци драматурги пурин те пӗр ыйту. Вот питӗ япӑх вырӑссен те ҫав япала ҫуккӑ, пьесӑсем ҫуккӑ, драматургсем сахал ҫыраҫҫӗ. Мӗнле вӗсене мӗнле те пулин пулӑшмалла-ши, мӗнле театрсене мӗнле те пулин лабораторисем, фестивальсем ирттермелле-ши тесе пурте ҫавӑн ҫинчен шухӑшлаҫҫӗ. Эп пирӗн ҫеҫ ҫавӑн пек пуль тесе, ну, шухӑшланӑччӗ. Ҫук, пурин те пӗр мӗнле калас ыйту. Ҫав япала наци драматурги ҫукки. Ҫакӑн пек пӗрре тӗл пулни, паллах та, ҫак ыйтӑва пӗтӗмпех татса параймасть, анчах та усӑллӑ пулса лайӑх енне ҫавӑрасса шанатпӑр эпир. Ҫакӑнта кайса килнӗ хыҫҫӑн Наталья Алексеевна кӑмӑл-туйӑм мӗнлерех, ӗҫлес туйӑм мӗнлерех сирӗн? Ман танлаштарас килетчӗ. Театрсем, наци театрӗсем мӗнле аталанни ҫинчен. Паллах, аталанаҫҫӗ. Питӗ вӑйлӑ, питӗ ҫӳллӗ шайра Пушкӑрт театрӗ кӑтартрӗ. «Зулейха открывает глаза» спектакльпе вӗсем «Ылтӑн маска» та ҫӗнсе илнӗ номинацинче. Унта Айрат пирӗн патра Ҫамрӑксен театрӗнче вӑл «Мамаша куража» лартнӑччӗ-ха. Питӗ пултаруллӑ режиссер, питӗ эпир туссем унпа. Нумай калаҫрӑмӑр, сӳтсе яврӑмӑр хӑш-пӗр самантсене. Кунсӑр пуҫне унччен те кӑтартнӑ эпир, паллах, ӗлкӗреймерӗмӗр, мӗншӗн тесен 5 кун тата спектакльсем пулнӑ. Ир-каҫ иккӗре, каҫхи 6:30 пулнӑ спектакльсем. Паллах, эпир пурне те курса юлаймарӑмӑр. Дагестан театрӗ, Тува, Калмык театрӗ, Тутар театрӗ, Мари театрӗ, вӗсем, паллах, пурте пулнӑ. Вӗсене эпир пурне те курмарӑмӑр. Якут театрне куртӑмӑр эпир унта Борисов, Андрей Борисовӑн спектакльне Чингиз Айтматовпа лартнӑ вӑл ӑна тахҫанах кунта та Шупашкара та илсе килнӗ терӗҫ ӑна ятне манса карӑм халь. Ну, ӑна курнӑ, ҫавӑнпа та, паллах, питӗ интереслӗ. Наци театрӗсем аталанаҫҫӗ. Раҫҫей театрӗсен шайӗнчен хӑш-пӗрисем те ирттереҫҫӗ те пулӗ-ха тесе шутларӑм хам ӑшра. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш театрӗн те аталанмалла. Эпир пӗрре те аялти шайра маррине ӑнланса илтӗм. Пӗрре те хамӑршӑн намӑсланмалла мар, мӗскӗнленсе лармалла мар. Пирӗн театр та хӑйӗн шайӗнче, хӑйӗн шайне, хӑйӗн планкине антарман-ха тесе хама валли, мӗнле калас, хама валли ҫавӑн пек шухӑшларӑм. Эсир, паллах та, тӗрлӗ енчен пӑхатӑр, ытларах пӗлетӗр пулӗ. Ҫапах та маншӑн тӗлӗнмелле вӑйлӑ театр вӑл Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ. Мӗншӗн тесессӗн эсир ҫулла та пирӗн сезон уҫӑлман-ха тесе алӑ усса лармарӑр. Тӗрлӗ юбилей каҫӗсем, асӑну каҫӗсем ирттертӗр. Кӑна ман шутпа пӗр шухӑшлӑн ӗҫлеме пултаракан театрсем анчах ирттерме пултараҫҫӗ. Ремончӗ пырать пулсассӑн та нимӗнле чӑрмав та ҫук. Эсир тӗллев лартнӑ, ӑна пурнӑҫлатӑр. Ҫакӑншӑн тав сире. Халӗ тата вӗресе ӗҫлеме пуҫлатӑр, ҫапла вӗт? Паллах ӗнтӗ, пирӗн питӗ лайӑх традици вӑл, чӑваш театрӗн традици. Эпир кашни сезон уҫӑлас умӗн хамӑрӑн вилнӗ артистсем патне ҫӑва ҫине кайса килетпӗр. Ҫав вилнӗ артистсен асӑну каҫӗсене ирттеретпӗр. Нумай пулмасть Николай Корчаковӑн асӑну каҫӗ, Родионовӑн, Николай Степановӑн иртрӗҫ асӑну каҫӗсем. Паллах, вӗсене питӗ, мӗнле калас, юратса, хисеплесе пуҫтаратпӑр эпир. Ман шутпа, вӑл питӗ лайӑх йӑла. Кунсӑр пуҫне, паллах, хамӑр хальхи артистсене питӗ лайӑх мӗнсем юбилей каҫӗсем ирттеретпӗр. Андриан Павловӑн нумай пулмасть, Владимир Семеновӑн нумай пулмасть, Нина Григорьевӑн иртрӗҫ юбилей каҫӗсем. Халь ӗнтӗ кӗҫех 80 ҫул пин Валерий Николаевич Яковлев ирттерет. Паллах ӗнтӗ, октябрӗн 25-мӗшӗнче куракансене пурне те чӗнетпӗр эпир. Пӑлхантаракан самант. Валерий Николаевичӑн шайӗ пирки ман шутпа кунта калаҫса лармалли те ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа пӗтӗм чӑвашӑн мӗнӗ вӑл уявӗ. Залра куракансем нумай килессе шансах тӑратпӑр эпир сире. Унсӑр пуҫне халь ӗнтӗ вӑл «Чайка», Антон Павлович Чеховӑн «Чайкин» премьери пулать. Октябрӗн 16-мӗшӗнче ҫана чӗнсе хӑварас килет куракансене. Унсӑр пуҫне фестиваль пулать он. Ун театрӗсен фестивалӗ пӗр эрне хушши пулать. Эсир ҫав фестивальти спектакльсене куракансем, паллах, пырса курма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне критик килет ҫав спектакльсене сӳтсе явма, артистсемпе калаҫма. Паллах, питӗ нумай ӗҫ. Октябрь уйӑхӗ вӑл хӑрушла. Тата эпӗ пӗлетӗп, эсир тата чӗнесшӗн телекуравҫӑсене ыран. Ага. Манса кайнӑ. Ыран ӗнтӗ кунсӑр пуҫне каласа хӑварас килет. Хам енченех эп ӗнтӗ Николай Терентьевӑн «Мӗншӗ вӑл телей» пьесипе ӗҫлетӗп хальлӗхе. Вӑл премьери ноябрӗн 21-мӗшне планласа хунӑ эпир. Паллах, унта та кӗтетпӗр. Кунсӑр пуҫне ыран тавах Маша аса илтернӗшӗн пирӗн ыран питӗ пысӑк мӗн тӗлӗнмелле мар ӗнтӗ сезон уҫатпӑр эпир. Петр Николаевич Осиповӑн «Сурхури зӑри» эп лартнӑ спектакль, паллах, куракансене питӗ кӗтетпӗр. Халь тата аташса карӑм. Паян 11-те Валерий Николаевич Яковлев хӑйӗн режиссер лабораторине ирттерет. Вӑл хальччен пӗрре те ирттермен-ха. Семинар-практикум тесе ят патӑмӑр. Пӗтӗм республикӑри режиссерсем пуҫтарӑнаҫҫӗ, халӑх театрӗн режиссерӗсем. Кунсӑр пуҫне студентсем пуҫтарӑнаҫҫӗ паян 11-те пирӗн театрта. Вӑл хӑйӗн репетици мӗнле ирттернине кӑтартать, мӗнле артистсемпе мӗнле ӗҫлемеллине, пьесӑсене мӗнле тишкермеллине залра ларса артистсемпе репетици ирттерет, ҫав вӑхӑтрах залри ҫынсемпе калаҫса ҫавӑн пек ӗнтӗ тӗлпулу пулать. Кунсӑр пуҫне баян иккӗре пирӗн театрта театр 100 ҫул тултарнӑ ятпа кӗнеке кӑларнӑ. Питӗ хулӑм кӗнеке. Ҫавӑн презентаци пулать. Ӑна та паян куракансем итлеҫҫӗ пулсассӑн иккӗре пирӗн театра пырса курма пултаратӑр. Эсир отпускра пулман пуль. Ӗҫленӗ те ӗҫленӗ. Йыхравсем хатӗрленӗ пирӗн телекуравҫӑсене валли. Тавтапуҫ сире ҫакӑн пек йыхравсемшӗн. Шантарсах калас килет, телекуравҫӑсем пирӗн питӗ кӑмӑллаҫҫӗ театрсене ҫӳреме. Ҫавӑнпа паян та, ыран та, ҫитес вӑхӑтра та эпир Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗнпе тата пултаруллӑ артистсемпе тӗл пулатпӑрах пулӗ тетпӗр. Наталья Аркадьевна, каҫару ыйтатӑп. Наталья Алексеевна, пурте пӗлеҫҫӗ, ахальтен мар Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ ята параҫҫӗ. Эсир питӗ пултаруллӑ артист. Анчах та артистран режиссера мӗнле майпа куҫма шут тытрӑр? Вот режиссура сире мӗнпе тыткӑнларӗ? Артистӑн хӑйӗн те пурнӑҫӗ йывӑр мар вӗт-ха, шанса панӑ роле калӑпламалла, ун пек туса пӑхмалла, кун пек туса пӑхмалла. Чем был мӗн пуль? Чир пуль. Ҫырлахманни пуль. Пӗр япала пӗҫеҫ ҫырлахманни пуль. Хӑвӑн ӗҫе хӑвӑн пекрех тӑвас тени пуль тата характер та пуль вӑл. Ҫавах артист ҫеҫ пулма урӑхларах кӑмӑл пулмалла пуль тетӗп ӗнтӗ. Мана йывӑртарахчӗ артистра ҫеҫ ӗҫлеме. Педагогикӑра 10 ҫул ӗҫлерӗм. Артистра та ӗҫленӗ ӗнтӗ. Юнашарах педагогикӑра ӗҫлерӗм. Ҫавӑнпа та сахалччӗ. Татах сахал пек туйӑнатчӗ. Вара ӗнтӗ режиссурӑра Валерий Николаевич мана кӗртсе ячӗ те ҫавӑн хыҫҫӑн чирлесе карӑм. Ҫавӑн пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кӗрсе кайрӑм, вӗренсе тухрӑм режиссера. Халь, паллах, режиссер профессийӗ ытларах килӗшет артист профессийӗнчен те тесе калама пултаратӑп хам ҫинчен. Ну, икӗ профессине те, мӗншӗн тесен, паллах, пачах та икӗ расна профессисем. Питӗ йывӑр хӑв артист пулса ҫав вӑхӑтра спектакль лартма. Вӑл ҫынсем ҫамрӑкрах чухне тен тӑваҫҫӗ пуль, кайран нумайӑшӗ халь Писаревпе театр Пушкинри режиссерпа калаҫрӑм унта артист пулнӑскер Евгений. Писарев. Вӑл та калать, пӗре вылярӑм тет, уже тӑваймасть. Выляма ҫав тери йывӑр, мӗншӗн тесен пурне те пуҫра тытса хӑв роль ҫинчен кунсӑр пуҫне роль тума, пысӑк роль тума, пӗчӗкрех рольсене тума пулать-ха, калӑплама пулать, ун пеккисене тукалатӑп. Ҫапах та ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та режиссурӑра мана ытларах килӗшет. Ҫапла, анчах та ҫак режиссура ӗҫӗ вӑл чир пулӗ. Ну, артист ӗҫӗ те чир-ха вӑл. Сцена ҫине Ева Николаевна Лисина пӗр кун каларӗ. Вот темле тыткӑнлать ҫав вӑл сцена тет. Вот наркотик пек, темскер вот чире ерсе каятӑн, пӗре хӑнӑхатӑн та, эсир те вӗт-ха машина туятӑр. Телевиденинче тоже ҫавӑн пекех вӗт-ха ӗнтӗ. Вот темскерле вот мӗн тӑвать, туртать те туртать, туртать те туртать. Хӑв та ӑнланмастӑн, мӗншӗн туртать. А вот тен чир, тен чир мар. Ку чӗре суйланӑ професси тесе ҫырлахӑр пулӗ паянхи ир пулсан кӑларӑмра тусӑмӑрсем пирӗн тӗпелте Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн режиссерӗ Наталья Алексеевна Сергеева. Наталья Алексеевна, тавтапуҫ сире пирӗн тӗпеле килнӗшӗн. Тавах сире чӗннӗшӗн. Ӑнӑҫу сунатпӑр 22-мӗш сезона аван уҫса тухӑҫлӑн вӗҫлемелле пултӑрччӗ. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Тен, сирӗн ирхи ӑшӑ салам вӗҫтермелле тархасшӑн. Ну, эпир, паллах, театра чӗнетпӗр сире, хисеплӗ куракансем. Питӗ кӗтетпӗр сире. Тӗрлӗ ҫӗнӗ премьерӑсемпе савӑнтарма тӑрӑшатпӑр. Артистсем, паллах, сире питӗ юратаҫҫӗ. Залра пушӑ чухне артистсен выляс кӑмӑлӗ те питӗ пӗчӗккӗ вӗт-ха. Тархасшӑн, вӗсене хавхалантарма ҫӳрӗр. Юратӑр театра. Эпир сире ҫав тери юрататпӑр. Уҫалӑксемпех кӗтеҫҫӗ. Пире те, сире те хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эсир ир пулсан кӑларӑма курса килентӗр. Лайӑх юнкун сунатӑп сире. Кунӗ ӑнӑҫлӑ тата тухӑҫлӑ пултӑрччӗ. Ир пулсан кӑларӑма эпӗ, Мария Самделова, ертсе пытӑм. Тата та сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклемешкӗн эфира илемлӗ юрӑ васкать. Яруса чӳречене кӗтетӗп тӑвана. Те килет, те килмест вӑл, курасӑм килет. Ҫичӗ урала выртаванасем, илсе килеш пире хыпарасем. Ҫичӗ урала выртаванасем, илсе килеш пире хыпарсем. Эрлене шур тутӑрне пуҫа ҫыхассӑм килет, кӑмӑлӑма ирӗке ярасӑм килет. Эрлене шур тутӑрне пуҫа ҫыхассӑм килет, кӑмӑлӑма ирӗке ярасӑм килет. Ковик-ковик, тытса курасӑм килет-ҫке. Ковик-ковик, тытса курасӑм килет-ҫке. Ҫавра сӗтел хушшине тӑвансене лартас килет, кӑмӑкласа ипеле ай сӑйласӑм килет. Ҫавра сӗтел хушшине тӑвансене лартас килет, кӑмӑкласа ипеле ай сӑйласӑм килет. Чӑтӑванӑм, чӑтӑван, килне кайманшӑн пит ан кулян. Чӑтӑванӑм, чӑтӑван, килне кайманшӑн пит ан кулян. Ҫемҫе тӳшексем ҫине выртара вара сире, ан васка пиртен кайма, юлсан ҫӗр каҫма. Ҫемҫе тӳшексем ҫине выртара вара сире, ан васка пиртен кайма, юлсан ҫӗр каҫма. Ҫемҫе тӳшексем ҫине выртара вара сире, ан васка пиртен кайма, юлсан ҫӗр каҫма. Ҫемҫе тӳшексем. Тӳшексем ҫине выртар.